Karigumba matamda foundation taibada iwaw wawba imak makshanba ichan chanadaba natural oidaba thengnabiraba masi mi anabana thengnabirangani na khanjai masi isagi kuchuga chanaba foundation taidabagini isagi kuchuga chanaba foundation machu thiba haibasi yamna laide mi ngobagi foundation machu umta haibiro kulai kuchuge amta haibiro sumaina yam toina message thare engonda kuchu ngoba haibasina karino kulai kuchu sina kari aduga mimu ba haibasina kari maramdi kuchu haibasida makhal makhal da lai kuchu haibase makhal ani thokna lai undertone haiba ma aduga skin tone haiba ma skin tone haibasina akoina mapal thongda mayamna kuchu ngauba muba kulai kuchu kaina haina baduni skin tone ngauba haibasi mafam mafam dugisu makha pole akoi khara ma mafam dana ngauwe haina lawbe ai kharam dana madudo ngauwe haina lawba yade haidi aduna ta khudi akhoi skin tone haibase makhal makhal da laeba aduga lairiba mafam dugisu makha poleba aduna akoina foundation da yengba matamda light medium dark kaina ga laise sise foundation gi shade makhal makhal neba aduga hojikti foundation se shade makhal makhal mayam thoe adudagi akoina khanba yare sijina akoigi skin tone kawi aduga undertone haibasina akoigi skin gi manung da leiba kuchu amaneba masi mi anambana khangnade maram aduna akoina phi setpadabu oiro makeup tawdabu oiro undertone lana siznabasina akoigi kuchuda amadi set chaba matamda mangal leihandaba hena maksanba natraga ichan chana daba oihali aduga undertone di pokpadagi yaurabani miduna phana ngauthoasu musallasu magi undertone di chapmanana dum leigani aduga undertone haibasina machu ahumda lakani cool undertone haibama warm haibama aduga neutral haibama hanbada cool undertone haibasina akoigi skin sida blue pink natraga red ki complexion gi mangal ama skin manung sagi akoina phangba ngamgani cool undertone si kuchu ngoba muba kulai kuchu haibadi skin tone loina makta laigani pictures da yengbiyo stage da aigi kuchu si yengbada karang nganglapna changidana ko sise cool undertone neba aduga warm undertone haibasina peachy golden yellow shigumbagi hint ama phangani kuchu da hauzik cool undertone ga warm undertone ga gi khenabasi yengbiyo aduga neutral undertone haibasina animaki mix natraga cool su oidaba warm su oidaba animak khaga yawboda mayaida leibado sina neutral undertone oigani isagi kuchuda aina uchariba undertone ahumsidagi karambana khwaidagi naknai haibadu yengbiyu maida makeup amta yawdaba matamda yengbiyu aigi kuchu sida isa cool oiba matamda na khajitang nganglapna tawraga lei aduga warm oiba matamda na khajitang yellowish oiba hint ama phangi aduga neutral sidana aigi kuchu si animaksu oiba yabagi mawongda leigani maram aduna undertone haibasi kuchu ngauba muba adagidi kutlai kuchu khudimakna hairiba undertone ahummaksi loine ba koiba yai kuchu muba da su cool oiba yai adagidi warm oiba yai neutral oiba yai duga angauba minasu cool oiba yai warm oiba yai neutral oiba yai sidasu amuk khangba ngamdradi sana machu ani khak lobiro silver machu ama aduga golden machu ama anidu siraga yengbada karambana hena isagi kuchuda chanage du yengbiyo silver machu dona hena chanaba taragadi cool undertone oire aduga golden machu dona hena chanaba oiragana warm undertone oire aduga animak sibada kuchuda paknaba oiragadi neutral oire haibidi mayaide leire haibani aduga aigi undertone sidi neutral oi aduga neutral oirgasu cool lom da khara changba yai aduga warm lom da khara changba yai aduga aigi neutral oijargasu aidi warm lom da khara changi aduna aigi foundation thiba matamda neutral warm oiba shade lom do ina thirani hauzik isagi undertone khangabani na isagi chanaba foundation thibada kharadi lairani maramdi skin tone di fair medium dark haina lakpani na sigi shade singtagi akoina chanaba kuchu dudi hyphet idea di lainai maramdi anambana aise light oibra medium oibra dark oibra habedudi hyphet di loin khangnai dana ko foundation machu khanba matamda yari makai store da chalaga tester dagi isana test tawbiyo isaga chanaba yai haiba foundation machu singdu lobiro aduga khajai dagi khauri phawba chingtharaga yengbiyo yam hena taibagi mathau tade yam pana chingbiyu video sidde aina mayam da mayek sengna unabani haiduna foundation ji yam hena hapaga uchabani adubu asengba yengbadadi yam pana tairaga yengbiyo sumai tawdana isaga chanaba yai khanba machu sing adu maida nalaga yengbiro maramdi bottle da uba machu duga asengba maida taibaga chapmanade
aduga foundation test tawba matamda akoina khudang da tairaga yengbiganu maramdi foundation ji khudang da taigadabu nate mai ga khawri ga da taigadabu ni aduga mai ga khawri ga da oiba kuchu duga aduga aikogi khudang manung da oiba kuchu siga adum manade maram aduna aina tawriba mawong sida sumaina mai dagi khawri bawa chingdara kanda foundation machu adu chanabra haina yengbiu video sida yari makai mayam da line bagi da makta aina makhal makhal gi foundation machu si mai da test tawraga yenghanjage isaga chanaba foundation taiba matam da kamaina oi adu duga kamaina khangani haibadu line khangna bagi da makta aduga yam maru oina mayam na ningsing biga dabadi foundation taiba haibasi mai ngawrok ngawbadu nate isagi leijariba kuchu du da skin du hena chang manana mangal ama piraga natural oina phaja hanba adubuni isagi kuchu dagi shade amani haidi machu amani phawbadi ngauna seasonaba yai mafam matamgi matung ina adubu isagi undertone haidi aina ngasa haijakiba cool warm neutral haina laiba undertone se si sung yeng dana ngawrok ngawba machu ama hekta taisanba aduna te foundation taiba haibasi machu ahum si tairakpada karambana aigi kuchuga naksanai haibadu mayam khangba ngambibra ahum subasidi irai laina adum chongthoe ko mayam simadi chanadre aigi kuchuga maramde yamna warm undertone oibada natana medium tone haibadi orangey kharasu oirebasi machu se aduna aigadi chanadre aduna ni sida aina haijabadu warm oiba khata natana haidi undertone oiba khangba khakta natana aikogi skin tone haibadi light medium dark oibasi su khangba darkar le somdana amuk ahan bagisina neutral oirasu light skin tone haibadi undertone manner su kuchu khara hena ngauba migi damakta haitare adna sigi foundation machu asi aina nuti gi daily wear oina seasonabadadi natural oiraroi khara ngaurani aduna sigi sumaina khasiktang light oibasina aina video gumba namba adagi light yamna leirakpa stage gumba thokpa matam luhong khongdongba deba karma chatpa siumba matamda taiba yani sigi machu sina ani suba sisu yengbadadi haifet manai adubu madi cool undertone oi aduna huren taiba matamda wawba aduga grayish haidi ud machu haifet tagani skin da aduga ahum suba sisu cool undertone oi aduga chap manana wawna grayish machu tani maramdi aigi undertone amadi aigi skin tone ga chanadabani haujik chanadaba machu khaisi taithokrasi aduga anauba machu khara amuk try tawrasi handaki sina warm undertone oiba foundation ngaktani machu singsigi khenabasi ubi ko akoina thiribasi isagi kuchuga yamna naknaba foundation machu duni haujik warm da khara light oiba machu ama muk try tawrasi machu singse magi tongan ba ngawbagi chang yellow oibagi chang khenabasi ui ko mayam aigi kuchu dagi hena pink ocean ba hena yellow ocean ba hena ngawba ubibra machu singsidagi amatang taibadadi khenabasi khangba watpani adubu makhal taira kanda khenabasi mayek sengna uwa phangani aduna sumaina try tawbasina yamna maru oiba foundation khanbagi stage makhal amani mai khakta natana khawri dasu machu si chanabra yengbiyu aduga maina yamna ngawraga khawrina musanba taragadi animaktugi mayaida leiba machu ama khanbiyu balance oinaba haujik sidagi amuk aigi kuchuga chana dabasing loktokrasi pink machu oina tawba foundation asi ngasagi cool undertone gi foundation aduni si aigi undertone ga chana dabanina lokthoe aduga aingondagi khara musanba machu ahanba siga ahumsuba siga lokthoasiko aduga khara naksanba machu anisi thamasi haujik lemhoriba machu mari tangaire aduna machu mari asi asengba maida taira kanda chanadabra haibadu test tawraga mayam yengminarsi khadang nakan ani da tairiba foundation machu asi amatani ko mayam aduna confuse satpiganu aduna swatches mayam si loina maidagi taithoasi ahanbada mathak thangbada lairiba Innisfree gi foundation si oina maida tairaga yengasi masi taiba matamda aigi masagi kuchu dagi man khachiktang di ngawi adubu natural oi aduga magi coverage light coverage oi haidi yam pana skin da khumjalleba mathangda mini poni gi ani suba foundation shade se mai da tairaga yengasi si se taiba da su aigi kuchu dagi kitang di ngawi adubu natural adum oi machu ani mak aigi kuchu ga chanaba oi aduga kitang ngan thokpa pamba taragadi ani mak se adum taiba yai haujik mini poni si taithoaga ani subada lairiba shade asi amuk tairaga yengasi Estee Lauder si taibada yamna natural oikre aduga aigi kuchuga chap manana takre maramdi si se aigi undertone da natana aigi skin tone ga yamna chanaba oibagini aduga akoina ngasai taikiba Innisfree sina kitang ngauthokna ure ani mak taiba yai matang gi matungina
Nakan anigi khenabasi Innisfree gi sina dewy finish oi light coverage haibadi skin si loina cover taude aduga skin da taibada glow ama piraga leihali aduga Estee Lauder gi sina medium coverage oi haibadi yamna thana cover taude aduga natural finish oibagi adum skin da natural oina tai sisu ningsing biyu ko foundation leiba matamda karamba finish pami haibadi matte finish pambra dewy finish pambra haibana chingbasi isana khanbiyu aduga isa isa gi apambadu lobiyu Estee Lauder gi sina aigi luhongbada aina taijakiba foundation machuduni isagi kuchuga manaba aduga skin dasu coverage kharasu piba foundation ni sise Estee Lauder si taithogasi aduga K Beauty gi 120Y light si amuk tairaga yengasi sina aina khadang nakan da taikiba foundation aduni Sigi foundation sina amuk hena natural oheli aduga skin da glow oiba malaga light coverage haibadi kitang dark nong tabasu mana khumjenhali foundation taiba nakanga taidabasiga kaishu khenade subna tangi skin da hena nalhanba aduga phajahanba oina ui foundation si taiba nakan sidana sigi foundation sina aigi luhongbagi lei lengbada aina season jakiba taijakiba foundation duni Hojik som nakangi mathak ithang thangba MAC ki foundation si tairaga mu yengminarsi masi taibadi yai adubo aigi kuchu dagi khajiktang mamsanba aduduga kuchu sing ngan thokte aduna undertone chumasu skin tone sina khitang laisin khre aduna aigi kuchu ga chanaba foundation haibadu oidre machu ani ki khenabasi yengbiyu amana yam natural oina aigi kuchu sing ngan thoi aduga nakan ama sina skin se nanma malagasu mamsanba mangal lehendaba oheli hojik si taithoga ahum suba foundation swatch asi tairaga mu yengasi sisu chamana na aigi kuchu dagi khajiktang maksan hali aduna aigi kuchu ga chanaba foundation si oidre mai nakan ani sida aigi kuchu ga chanaba foundation siga aingodagi khara maksanba foundation siga taiba matamda khenabasi mayam ubi ko hojik si taitho ase aduga left side ki aikogi cool undertone oiba Estee Lauder gi se amuk try tawraga yengase hojik aigi natural oiba nakan sidagi sine hena ngauna ure hairiba foundation asi aina mapan thokpada taiba matamda skin da natural oina taroi maramdi aigi undertone su chanadre aduduga skin tone su chanadre maramaduna sise lokthosi mathangda ngasai taikiba orange machu oikiba foundation machu du amu maida try tawga yengase hojik aigi skin se maksan ba khakta natana orange machu changjan hale maramdi undertone si mana warm oiba targaju machu si yamna deep oiba orange machu ama changbanina aigi skin tone ga chanadre nakan amasina aigi kuchuga naksanna taraga leire foundation si masini isagi kuchuga chanadaba taiba matamda oiba kuchu se mayam hauji khangbiramagani isagi undertone khangbana kuchuga chanaba foundation khanbada kayam kanai haibadu aduga amuk chanakiba foundation machu si punchi chupa adum chanaraga leigani haiba leite maramdi kuchu sidi matam gi matung inna kaigumba matamda khara amuk musalakpa yawi ngokthorokpa yawi aduga dum matung in haidi shade adu dum change tawe bako haibadi ahongba dum lae aduna adugi matung in shade to di adum ahongba lakpa yai adubu undertone haibadi cool warm neutral sidi hongba leite hoi akoina naha oingai de oikiba undertone du hayeng chahi amna yama ama kandadi haidi undertone du khajitang ahongba lakpa yai adu natana akoigi undertone sidi adum hongdana laigani aduga skin tone haidi medium dark light oibasidi ahongba dum leiba yai aduna foundation khanbada khutta tairaga khanbiganu maramdi khutka maiga kuchu managande anamba matamda hojik isaga chanaba foundation machu karamna khangani haiba mayam khangbiramagani adubu yam maru oiba amana isagi skin type ka chanaba karamba foundation taigani haiba su yamna khangba darkar le maramdi akoina foundation gi machu du isaga chanaba taraga su akogi skin type ka chanadaba taraga di taibada nuaitaba haibadi oily yamna oiba skin du daida akoina di yamna dewy oiba foundation adu mutai uragadi skin da marik yamna thokhanba oheli aduga yamna dry oiba skin du da akoina matte finish oiba foundation tairagadi skin da mukhrakha kangba hadi mai da taibda nuai taba foundation da adu oi maram aduna isagi skin type ka chanaba foundation chu khanba darkar lai shade khanba khatana tana maram aduna karamba skin type ta karamba makalgi foundation siznagani haiba khangning bataragadi makada comment tawiramo ai video sungsoi shoidna semjarakke adubu foundation shade ti haidi foundation gi machudi isana khanbi gadabani adubu skin type ki matungina foundation khanbadudi ai mateng pangba ngamjagani
ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯟꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯃꯆꯨ ꯇꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯥꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯣ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯎꯅꯔꯒ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯏꯁꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯗ ꯇꯩꯕꯤꯔꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯟꯁꯤ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯐꯣꯔ ꯋꯥꯆꯤꯡ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ